Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ, 16 maˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 7 hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ to mvuh leh awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve htaꞈ nawˬ taˇ nyi. Ngaˬ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ hui nyi ve hk'e nyi ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hkiˉ awˬ naˬ htaꞈ ceh nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyi mawˬ kuiˬ shehˆ ceuˬ leh nyi mawˬ kuiˬ shehˆ ceuˬ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Dawˇ peu dawˇ k'awꞈ te dawˇ nyi paˍ, maˇ kawˆ k'o အတွေးအခေါ် philosopher William James tehꞈ meh ve shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ bvuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Nawˬ chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ daꞈ le. Nawˬ chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ shiˍ daꞈ k'o, nawˬ lehˬ oˇ ma ma hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw 10 g'aˇ nawˬ shiˍ daꞈ k'o, chaw 10 g'aˇ chi nawˬ aꞈ nyi mawˬ ve lehˬ, nawˬ lehˬ 10 g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. 100 g'aˇ nawˬ shiˍ daꞈ k'o, chaw 100 g'aˇ oˇ ve nawˬ aꞈ nyi a ve lehˬ, 100 ceuˬ yoˬ. Chaw 1000 g'aˇ nawˬ shiˍ daꞈ k'o, chaw 1000 g'aˇ oˇ ve nawˬ aꞈ nyi a ve lehˬ, yawˇ hui mawˬ ve lehˬ, nawˬ aꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ k'o, nawˬ lehˬ 1000 g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw 10000 g'aˇ nawˬ shiˍ daꞈ k'o, chaw 10000 g'aˇ oˇ ve nawˬ aꞈ nyi a ve lehˬ, nawˬ aꞈ 10000 ceuˬ nyi mawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyi mawˬ ve maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyi mawˬ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ ve le k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chehˇ a ve awˬ ti maˇ shuˍ daꞈ law. Te a ve kanˉ maˇ shuˍ daꞈ law. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ law. K'o k'o, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chaw a ciˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, maˇ shuˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ k'awꞈ nyi a laˇ kaꞈ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ a ve teˇ ceuˬ yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ la ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ zuhˆ maˍ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ tan, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ laꞈ ka hk'aw lo hkanˍ suh taˉ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve shehˍ hpaˇ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a k'ai tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, chi teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ca mawˬ leh k'ai ve chaw i jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ mehˆ leh moꞈ naˆ hoꞈ k'ai ve teˇ caˆ k'o chaw k'ai maˇ jaˇ. Yaꞈ nyi moꞈ naˆ hoꞈ hk'aw lo k'ai ve teˇ caˆ nawˬ k'ai tuˬ ve laˇ? G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ k'ai tuˬ ve laˇ? Nawˬ yaꞈ nyi haˉ leuˆ yuˬ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hehˆ paˍ lonˉ taˍ kawˆ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Awˬ, yoˬ laˇ, yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ cawˬ ve laˇ? Teˇ caˆ awˬ chaw maˇ k'ai maˇ ve, teˇ caˆ awˬ chaw k'ai maˇ jaˇ ve yoˬ laˇ? Oˇ hk'e k'o ngaˬ awˬ hk'a leh yaꞈ k'aw ceh lo yehˬ te leh shaiˍ hpaw leh mawˇ hawˇ a tehꞈ k'oˆ ve. Bon maˍ paˍ awˬ hk'a leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve a beˆ maˍ chehˇ ve, oˇ bon hkawˇ na paˍ chaw taˇ kaˍ paˍ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ k'aw ceh lo yehˬ te leh shaiˍ hpaw leh mawˇ hawˇ tuˬ dawˇ nyi ve hehˆ paˍ lonˉ. Hpu ca paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ kaꞈ yawˇ hpu ca tuˬ ve awˬ hk'aˇ ceh teˇ nyi mawˬ k'ai ve k'oˆ ve chi, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw chaw yaˇ maˇ jaˇ ve pa taw nyi mawˬ kuiˬ maˇ shuˍ. Iˉ mvuhˇ lonˉ teˇ hkeh sheh teh ve a nyi a k'o, iˉ mvuhˇ chi awˬ hkeh awˬ ngaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ kaꞈ, iˉ mvuhˇ ve awˬ hk'oˆ mvuhˇ hpe hk'oˆ tehꞈ tehꞈ oˇ chi uˉ meh k'aw cawˬ kuiˬ hteˇ te leh, chaw na iˉ mvuhˇ hk'oˆ hteˇ te leh hk'e te nyi yaꞈ piˇ k'o, iˉ mvuhˇ maˇ mawˬ ceˇ. Chi ngaˬ hui shiˆ chehˇ ve teꞈ shiˉ k'oꞈ ehˉ hk'e le te nyi mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ k'o, chaw yaˇ ve nyi mawˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi a, daꞈ ve a nyi ve chaw k'o daꞈ ve mawˬ ve, maˇ nyi a maˇ daꞈ ve a nyi ve chaw k'o maˇ daꞈ ve mawˬ ve. Saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ liꞈ henˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh le, chi ve liꞈ bvuhꞈ kuiˬ lo whiteboard lo hpfuhˇ ehˍ ba chu hui hui ve a te leh, oˇ awˬ kaˍ lehˬ awˬ naˍ meuˍ taˍ ehˉ yuˬ leh teˇ hk'aˇ ehˉ hk'aˇ leh, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'oˆ na nyi piˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, le yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, whiteboard lo hpfuhˇ ehˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ naˍ meuˍ taˍ ehˉ naˆ ehˍ chi hk'e hk'aˇ ve mawˬ. Hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ oˇ naˆ ehˍ ve naˍ meuˍ taˍ ehˉ naˆ ehˍ te ve mawˬ k'oˆ ve. Oˇ htaˇ saˍ laꞈ ma k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw leh naˍ meuˍ taˍ ehˉ naˆ ehˍ chi hk'e ve k'o mawˬ ve, choˬ kaˬ lo maˇ nawˇ maˇ hteh hpfuhˇ ehˍ chi hui, maˇ bvuhꞈ bvuhꞈ ehˍ chi chi fe fe te ve k'o nawˬ hui maˇ mawˬ k'oˆ ve. Nyi k'o, a shu chi ve aꞈ nyi k'o chi ve aꞈ mawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chi ve kaꞈ le, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ Laˇ huˍ yaˇ ve kanˇ peuˇ kanˇ lawˇ hk'aw G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˬ yaˇ awˬ mvuhˇ hpanˍ leh sha yaˇ awˬ miˬ hpanˍ ve ceˇ. G'uiˬ yaˇ awˬ mvuhˇ hpanˍ leh, mvuhˇ hpanˍ teh peuˬ sheˍ leh awˬ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh laꞈ dawˬ shuˉ dawˬ mui-a ve, g'uiˬ yaˇ chaw laꞈ dawˬ shuˉ dawˬ ve maˇ te taˇ leh g'awˬ hpaˍ g'awˬ hpaˍ k'ai leh, miˬguiˬ chaw uiˍ jaˇ leh mvuhˇ naw ma chaw i k'ai law ceˇ. Mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ chi hk'a hui hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi miˬguiˬ chi htaꞈ hk'e te k'awꞈ yuˬ coꞈ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw cu teˇ hpaˍ, lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ, sheh deˬ teˇ hpaˍ, haˉ pui hk'aw teˇ hpaˍ, haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ yuˬ coꞈ-a ve leh hk'e hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui kanˇ puiˉ kaˇ law hk'aw ve, Laˇ huˍ ve kanˇ puiˉ kaˇ law hk'aw ve mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve kaˇ law, awˬ tehˬ maˇ heˆ awˬ kaˇ law chi-a. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui miˬguiˬ chi nyi-a k'o, hk'aw lonˉ mvuh jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ ciˉ toˍ ve chi hk'aw hk'a zaˇ cawˬ ve yoˬ. Lawˬ k'aˉ lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve, iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, lawˬ hk'oꞈ lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve, ngaˬ hui mehˉ shiˍ nyi-a k'o chi hk'e te nyi mawˬ ve ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chi-a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chi ve chi htaꞈ ngaˬ hui ve Google Earth awˬ hk'aw lo te leh k'awꞈ nyi piˇ-a k'o hk'aˬ hk'e mawˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui mawˬ ve hk'e le maˇ heˆ. Google Earth k'awꞈ ponˬ e leh teˇ pawˆ awˬ kaˍ awˬ nu ve jawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ leh k'awꞈ nyi k'o miˬguiˬ chi-a bawˇ shiˍ hk'e le g'euˆ te teh laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Htoꞈ ma taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Nyiˇ mawˬ kuiˬ chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ. Chehˇ kuiˬ, huˉ nyi kuiˬ chehˇ kuiˬ pa piˇ-a k'o, ngaˬ hui nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ pa k'ai ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, Heh puiˉ hk'aw liꞈ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e yoˬ teˇ htaˇ, chaw 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo 12 g'aˇ leuˆ tawˆ leh ca jaˆ nyi tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, co ha awˬ g'aˇ i ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a leh maˇ na gaˇ ve g'aˇ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ-aˬ, 10 g'aˇ cawˬ ve. Aˬ naˍ kaˇ chaw uiˍ jaˇ htawˇ yawˇ hui vuiˇ suhˍ ngaˬ hui k'ai k'o ngaˬ hui paˉ ceˬ ehˉ hk'e ceh hpehꞈ, ngaˬ hui k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ, taˇ ca te. Yawˇ hui a ca bawˆ k'o ngaˬ hui suh, ngaˬ hui suh k'o ngaˬ hui miˇ yaˇ chi shu yuˬ k'ai leh shu ceˬ te k'ai tuˬ ve mehˍ. Taˇ ca na mehˍ, ca bawˆ maˇ hpehꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ leh Kaˍlehˆ k'o maˇ heˆ. Hkeuꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ mvuhˇmiˬ chi ngaˬ hui bawˆ k'o g'aˇ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui k'ai k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ htaˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ ve chaw 10 g'aˇ g'aˇ k'ai ve pa taw, nyiˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na piˇ leh, heh puiˉ hk'aw lo 46 g'aˇ k'awꞈ caw toˇ taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ. Chi kaꞈ nyi mawˬ kuiˬ yoˬ. Kawˆ ve awˬ hk'aw lo nyi k'o teˇ ceuˬ mawˬ ve, haꞈ haˉ ve nyi hk'aw nyi k'o tawˍ daꞈ haˆ ve, G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ leh nyi-a k'o awˬ hk'a leh, chi ve awˬ k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ-e k'oˆ ve chi, chehˇ kuiˬ pa nyi-a k'o g'a mawˬ ve k'oˆ chi g'a mawˬ ve. Teˇ Saˍmaˍriˆ ka naˉ ve 17, 41 leh 54 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ yawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ hk'a biˇ hu-a ve, Hpiˇliˇtiˆ chaw Gawˇliˇyaꞈ lonˉ ca hkehˍ bawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ kuˬ hkehˍ la ve yoˬ. Seˍ hkawnˍ mvuhˇ naˉ kuˬ hkehˍ la ve, a shu vaˇ gaˇ law. Nawˬ hui hk'a peu-eˬ ngaˬ laꞈ sheh teˇ paˉ tiˉ vaˇ k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca bawˆ maˇ haˆ ve awˬ yanˇ hk'aw lo Daˍviˆ meh ve yawˬ hawˉ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ chaw ca bawˆ haˆ ve chaw, htaꞈ ma taw ca bawˆ daꞈ haˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Daˍviˆ yawˇ awˬ hk'aˬ hpawˇ chehˇ nyi le. Ngaˬ Daˍviˆ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ uiˍ tehꞈ maˇ dawˇ. Ngaˬ yawˬ ehˉ hawˇ ve teˇ yanˇ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ yehˬ miˉ tawꞈ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw ponˬ laˇ jaw ve a shu le, G'uiˬsha. G'uiˬsha a shawˍ k'o, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ chaw hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw, tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve lawꞈ lawꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha te lawꞈ kaꞈ maˇ cawˬ. Tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ maˬ aˉ ceh ceh te lawꞈ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ Daˍviˆ mawˬ. Nyi mawˬ kuiˬ htaꞈ teˇ chi hk'e hpehꞈ k'ai le k'o, nyi mawˬ kuiˬ chaw chehˇ kuiˬ aꞈ, yawˇ ve yonˍ ve yawˇ ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ maˇ cawˬ ve aꞈ nyi leh, peu daꞈ k'ai ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi nyi mawˬ kuiˬ shehˆ ceuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, k'oˆ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ hk'aw nyi mawˬ ve nyi mawˬ kuiˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve, shu ngaˬ hui aꞈ nyi-a ve nyi mawˬ kuiˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve, peuˬ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ nyi-a ve nyi mawˬ kuiˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve, nyi mawˬ kuiˬ shehˆ ceuˬ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ hk'aw yawˇ nyi mawˬ ve mehˆ g'uiˇ htaꞈ nyi ve hk'e le yoˬ le. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 23 awˬ hk'aw lo nyi k'o, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh maˇ na yuˬ leh maˇ te leh, maˇ te ve chaw lehˬ mehˆ g'uiˇ htaꞈ nyi-a leh tawˆ k'ai ve chaw a shuˍ ve yoˬ. Mehˆ g'uiˇ htaꞈ nyi ve k'o, chaw a shu yawˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon mehˆ g'uiˇ htaꞈ nyi ve, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ g'a shiˍ ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shiˍ-a ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e ve a shiˍ le. Mehˆ g'uiˇ htaꞈ nyi ve hk'aw ceh tiˉ shiˍ ve. Oˇ ngaˬ mehˆ hpfuhˇ tiꞈ hk'aˇ tawˆ la lo, oˇ ngaˬ mehˆ oˉ k'oˍ kaꞈ hpfuhˇ la lo, oˇ ngaˬ ve mehˆ hpfuhˇ mehˆ naˆ-e ve kaꞈ peh jaˇ-oˬ law. Po htoˇ ngaˬ meh mawˇ jaˇ ve awˬ hoꞈ tawˆ jaˇ-oˬ law. Leh po htoˇ ngaˬ meh shaˍ bawˆ ve ngaˇ hkaˆ ve tiˉ te mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh, htoˇ ngaˬ meh mawˇ jaˇ-oˬ law neˬ. Chi ve a shu yawˇ hk'aw yawˇ mehˆ g'uiˇ htaꞈ nyi leh nyi mawˬ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o a shu yawˇ awˬ to yawˇ nyi mawˬ ve nyi mawˬ kuiˬ chi teˇ maˬ chi yaꞈ k'aw juˇ k'ai laˇ ve, tawˇ yaw laˇ ve teˇ hpaˍ nyi kaꞈ shiˍ ve, a lo chi hpaˇ lehˬ yawˇ hk'aw yawˇ yonˍ jaˇ ve, yawˇ hk'aw yawˇ yonˍ g'a jaˇ ve k'o, tawˇ yaw k'o g'a kuˇ-e le. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o tawˇ yaw laˇ k'o mvuhˇ hpe lo teˇ ceuˬ la ve, yawˇ shiˍ ve, yawˇ puiˉ ve, yawˇ cheuˬ ve, yawˇ cawˇ ve tiˉ te laˬ ve. Chi aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ le k'o, yawˇ hk'aw yawˇ oˇ hk'e te nyi mawˬ ve pa taw yoˬ. Yawˇ chi hk'e te nyi mawˬ ve yawˇ ceh tiˉ laˇ k'o maˇ heˆ, Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chi hk'e te nyi mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law. Oˇ ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka nehˉ 11 te leh 13 awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ uiˍ la peuˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh ca guiˇ k'ai leh, yawˇ hui kanˉ g'a hteꞈ g'a te chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ g'aˇ Heˍbrehˇ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpawˇ le le lo chiˇ nyi leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ mawˇ mawˬ ve teˇ yanˇ, Eˇjiˇtuꞈ chaw oˇ ve htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ leh shehˇ shiˍ hk'aw gaˆ fiˆ taˉ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh, Heˍbrehˇ chaw nyiˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, shu htaꞈ yaꞈ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ geh laˬ leh, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ve awˬ chawˇ htaꞈ dawˆ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve hpaˇ lehˬ, Ngaˬ huiˉ maˬ awˬ hk'oˆ jawˇmawˇ te leh suhˉ jehˬ laˇ tuˬ, a shu nawˬ htaꞈ teh taˍ ve le. Nawˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve hk'e ngaˬ htaꞈ htawˇ tiˇ pehˍ laˇ tuˬ ve laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Moˉseˍ kawˆ jaˇ leh, Ngaˬ te taˍ ve kanˉ htaꞈ shu shiˍ peuˬ lawˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve yoˬ. Moˉseˍ yawˇ dawˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo Heˍbrehˇ chaw maˇ jaˇ. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yawˇ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ nyiˉ te ve, g'aˇ hteꞈ nyiˉ te tcuh piˇ ve, yaꞈ nyi awˬ co k'o piˇraˍmiˆ yoˬ le kaꞈ maˇ k'oˆ g'a naˉ. Piˇraˍmiˆ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ Hkaˍroˍ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve piˇraˍmiˆ lonˉ k'oˆ ve chaw, haˉ pui teˇ shiˍ ve teˇ tanˬ cawˬ ve ceˇ. Teˇ tanˬ cawˬ ve hk'a nyiˇ shiˍ shiˍ dawˆ leh chi keu a le k'o, nyiˇ laˬ suhˍ shehˉ shiˍ hk'a gaˬ keu a ve k'o, a shu te haˉ ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ te aˉ naˍ maˇ shiˍ. Hkeuꞈ jaˇ tuˬ ve naˉ k'oˆ gaˇ ve, choˬ kaˬ lo Moˉseˍ awˬ co htaˇ kaꞈ yawˇ ve chaw Heˍbrehˇ chaw hkeuꞈ jaˇ tuꞈ jaˇ. Awˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ g'aˇ yawˇ Heˍbrehˇ chaw htaꞈ g'aˇ leh leh ciˍ yaˍ chehˇ ve mawˬ htaˇ, ngaˬ ve chaw htaꞈ chi hk'e ca te la ve k'o, yawˇ hkanˍ maˇ g'aˇ ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ leh gaꞈ fiˍ aˉ taˍ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi k'awꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve chaw Eˇjiˇtuꞈ chaw leh Heˍbrehˇ chaw mehˆ, Heˍbrehˇ chaw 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 htaꞈ ma pa te awˬ chaw chaw yaꞈ daꞈ ve le k'o htaˇ, aˉ nyi Eˇjiˇtuꞈ chaw tiˇ pehˍ te ve g'a hkanˍ ve chaw oˇ hpaˇ law. Hto nawˬ aˉ nyi Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ nawˬ tiˇ pehˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ tiˇ pehˍ te laˇ k'o htaˇ, Moˉseˍ kawˆ jaˇ leh hpaw e ve, yawˇ dawˇ ve aˬ htoꞈ ma le, yawˇ dawˇ leh yawˇ te chehˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ ve Heˍbrehˇ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ngaˬ haꞈ leh ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve, မျိုးချစ်စိတ်, ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ leh ngaˬ te ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw ve laꞈ hk'aw lo Heˍbrehˇ chaw htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ nyi leh te ve, chi awˬ Moˉseˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ ve nyi maw kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve lehˬ yawˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh te htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ponˬ tawˆ e ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ca taw yawˇ hk'aˇ yawˇ ve nyi mawˬ kuiˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ ngaˬ awˬ chaw ceuˬ g'a haꞈ jaˇ ve k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Moˉseˍ a nyi yawˇ te ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ kaꞈ yaꞈ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 42 te leh 6 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi htaˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ Yawˇbaˆ G'uiˬsha k'awꞈ lawˬ hkawˉ a ve, teˇ naꞈ teˇ naꞈ htaˇ ve yawˇ ve awˬ chawˇ Biˇlaˍdaˆ hui Eˇliˇhpaˇ hui teˇ moˍ, Yawˇbaˆ htaꞈ nawˬ venˇbaˆ cawˬ ve pa taw nawˬ chi hk'e g'a hkanˍ ve, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha maˇ ciˍ yaˍ. Chi hk'e g'a hkanˍ k'oˆ ve G'uiˬsha ciˍ yaˍ ve, nawˬ venˇbaˆ cawˬ ve ha dawˇ hpfuhˇ htaˇ, ngaˬ G'uiˬsha kaꞈ maˇ te yaꞈ, ngaˬ chaw yaˇ kaꞈ maˇ te yaꞈ, ngaˬ venˇbaˆ maˇ te, ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ, ngaˬ chi hk'e g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha maˇ cawˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ k'oˆ ve naˉ. Yawˇ teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ k'oˆ ve, shu kaꞈ maˇ te yaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ te yaꞈ k'oˆ ve, Yawˇbaˆ yawˇ te yaꞈ hkawˇ maˇ nawˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ law. Ngaˬ maˇ shiˍ ve awˬ lawn ngaˬ k'oˆ ve, ngaˬ venˇbaˆ hpehꞈ la k'oˆ ve. Yawˇbaˆ liꞈ 42 te leh 6 nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Htaꞈ ma Yawˇbaˆ yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ yawˇ nyi mawˬ kuiˬ, ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ, ngaˬ maˇ te yaꞈ. Yawˇ kaꞈ oˇ hk'e ceh tiˉ nyi mawˬ ve le, Yawˇbaˆ yawˇ awˬ to kaꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yawˇbaˆ yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi mawˬ ve chi kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tiˉ k'o maˇ cawˇ law. Moˉseˍ yawˇ nyi mawˬ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ cawˇ law. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 38 te leh 42 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, Maˍhtaˆ Maˍriˆ meh ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ca guiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hk'aˇ suh gaˬ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve pa taw, saˍ laꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ te caˍ tuˬ Maˍhtaˆ chi awˬ te caˇ yaw k'ai leh, awˬ chi g'aˇ hteꞈ te ve heuˬ jaˇ. Yawˇ ve awˬ nyi ma Maˍriˆ maˇ kaꞈ maˇ tawˆ la mawˬ. Yeunˇ maˇ g'a-oˬ, teˇ hkui gaˬ k'o tawˆ la naˍ dawˇ ve le. Shuˍ shawˆ chehˇ k'o, aˬ moˍ aˉ hpeꞈ teꞈ la naˍ dawˇ ve, shuˍ shawˆ peuˬ maˇ la mawˬ, aˉ hpeꞈ k'awꞈ teꞈ k'o, aˬ moˍ teˇ hkui k'o, g'aw caˉ shi tuˬ ve tawˆ la naˍ dawˇ ve, teˇ maˇ tawˆ la mawˬ leh chehˇ maˇ g'a pa taw, chi te chehˇ ve baˬ leh oˇ, K'awˉ k'aw jehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ chehˇ kuiˬ k'ai ve, Shaˍ laꞈ-oˬ, shaˍ laꞈ-oˬ, nawˬ meh ngaˬ nyi ma Maˍriˆ chi nawˬ chaw meuˇ leh nawˬ geh bon hkawˇ na chehˇ ve, ngaˬ k'o nawˬ hui g'a caˇ tuˬ oˇ teˇ caˇ yaw caˇ tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, ngaˬ nyi ma Maˍriˆ htaꞈ nawˬ chaw taˇ mui ha k'ai nawˬ viˉ ma geh caˇ g'aˇ ca gai tehꞈ nawˬ k'oˆ laˇ piˇ maˇ hpehꞈ laˇ, oˇ hk'e k'oˆ maˇ hpehꞈ laˇ. Hk'aˬ te oˇ hk'e maˇ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ a k'oˆ k'o, oˇ hk'e k'oˆ piˇ-ehˍ, yawˇ kanˉ maˇ ga la chaw meuˇ a ve, ngaˬ k'o hkeuꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ ve. Maˍhtaˆ yawˇ ve nyi ma k'o yawˇ hkeuꞈ jaˇ-oˬ, yawˇ heuˬ jaˇ-oˬ, yawˇ nyi ma shoˍ shaꞈ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Maˍhtaˆ-oˬ, nawˬ lehˬ a yeˇ maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ nyi ma hk'aw haw chi te te chehˇ ve, Maˍhtaˆ geh cawˬ ve, Maˍriˆ geh cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ lu yuˬ maˇ g'a. K'oˆ ve, Maˍhtaˆ yawˇ ve nyi mawˬ kuiˬ, yawˇ lehˬ yehˬ k'a kanˉ te puiˉ jaˇ ve cheuˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ a ve, chi yawˇ ve nyi mawˬ kuiˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi hk'e maˇ te nyi mawˬ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ g'aw awˬ nu teˇ g'aˇ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 49 tehꞈ 62 awˬ hk'aw lo gaˬ ve htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw Peˍtruˆ ve awˬ lawn, Peˍtruˆ yawˇ hk'aw yawˇ nyi mawˬ ve yawˇ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hoꞈ awˬ ha pa aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, nawˬ chi hk'e maˇ hpehꞈ, nawˬ chi hk'e maˇ g'a te k'oˆ leh, caˍ ve Peˍtruˆ, Yeˍsuˆ chi hk'e hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ a ciˉ kaꞈ a hkaw aˬ maˇ piˇ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ shaˉ tuˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ kanˍ kawehˬ tuˬ ve nawˬ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ maˇ g'a yaꞈ k'oˆ htaˇ, htoꞈ ma hpehꞈ le. Saˍtanˍ-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Geˍseˍmaˍniˆ hkuˇ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ chehˇ leh, bon yehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve maꞈ yaˇ laˬ leh ca k'awꞈ hpehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ shaˍ laꞈ ngaˬ hui g'a vaˇ tuˬ laˇ k'oˆ ve, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ geh ve tawˇ ve aˉ htaw g'awˬ tawˆ leh paw hkuˇ lonˉ ve, maꞈ yaˇ paw hkuˇ lonˉ ve awˬ ceˬ paˍ ve naˍ pawˆ htaꞈ chaw cheˆ sheˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ yaꞈ la. Ngaˬ vaˇ baˬ tuˬ ve naˉ Peˍtruˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, aˉ htaw g'awˆ ve chaw aˉ htaw laꞈ hk'aw g'a suh tuˬ yoˬ. Taˍ-oˬ, taˇ jehˇ loˬ, taˇ te loˬ. Mvuhˇ naw ma lo maꞈ moˍ maꞈ cuˇ htaꞈ maˇ peu laˇ g'a tehꞈ nawˬ dawˇ ve laˇ, ngaˬ te gaˇ k'o g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o Peˍtruˆ yawˇ oˇ hk'e te dawˇ ve k'o, hk'aˬ ma ma nyi ma tu le k'o, shu nawˬ htaꞈ nyi ma luˬ leh nawˬ htaꞈ baˬ kaꞈ ngaˬ maˇ baˬ k'oˆ htaˇ, yaꞈ puiˉ ma g'aˆ hpu maˇ bvuhꞈ sheˍ htaˇ, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ chiˇ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. K'o Peˍtruˆ yawˇ hk'aw yawˇ nyi mawˬ kuiˬ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ ve le. Yawˇ lehˬ haꞈ haˉ jaˇ ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ jaˇ ve chaw, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai, Yeˍsuˆ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ hk'a peu-eˬ kanˍ kawehˬ tuˬ ve tehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ oˇ hk'e dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Kaˍyaˍhpaˆ ve aˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ, yaˇ miˇ ma yehˇ teˇ g'aˇ, Nawˬ kaꞈ Gaˍliˍlehˇ chaw yoˬ maˇ heˆ laˇ? Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ chehˇ ve nawˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaˇ, Ngaˬ maˇ shiˍ. Ngaˬ hk'e te k'o oˇ hpaˇ ngaˬ maˇ shiˍ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ g'awˬ hk'aˆ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ hk'aw yawˇ nyi mawˬ ve, a loˉ ngaˬ lehˬ bon heuˆ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma hpfuhˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e oˇ hk'e dawˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo te nyi k'o, maˇ biˇ a ve, maˇ lawꞈ a ve, maˇ cawˇ a ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve law. A sho-eˬ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve hk'e ceh tiˉ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi law ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ kuiˬ dawˇ cawˇ ve aꞈ kehˉ taˇ dawˇ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve bon kuˬ hkawˇ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2:4 awˬ hk'aw lo le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ kuiˬ dawˇ cawˇ ve aꞈ kehˉ taˇ dawˇ. Shu ve awˬ lawn aꞈ ceh nawˬ dawˇ nyi. Nawˬ awˬ to nawˬ chi hk'e ceh taˇ dawˇ uiˍ, nawˬ awˬ to nawˬ hk'e ceh ceh taˇ chiˇ mvuh taˇ dawˇ mvuh, nawˬ awˬ to nawˬ chi hk'e ceh ceh, ngaˬ chi hk'e ceh ceh kaꞈ te g'aˇ awˬ lawn tehꞈ nawˬ taˇ dawˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5:5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ lehˬ yawˇ hui g'a tuˬ ve awˬ shinˉ yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ hui chehˇ htaˇ a shu yawˇ awˬ to lehˬ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ chehˇ puiˉ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'a leh, Pawˇluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aw yawˇ yawˇ a htoꞈ ma nyi mawˬ le. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu dawˇ 13 dawˇ, 13 dawˇ hk'a gaˬ yawˇ bvuhꞈ a leh awˬ hk'a leh, Pawˇluꞈ lehˬ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le. Pawˇluꞈ lehˬ tcuh yaˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve tcuh yaˇ 11 g'aˇ aꞈ kehˉ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn k'oˆ g'a ve, yaw g'a ve, maˍ g'a ve, bvuhꞈ g'a ve, awˬ kaˍ awˬ nu tcuh yaˇ aꞈ kehˉ ngaˬ uiˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ co-e g'a k'oˆ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ lehˬ ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ g'a yuˬ a k'o, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ k'oˆ yuˬ kuiˬ ve law le. Nehˬ awˬ hk'aw lo k'o, a to yeu mvuh lonˉ, a hpawˇ chaw k'o a to yeu mvuh lonˉ, a to chaw k'o a to yeu mvuh lonˉ lonˉ k'o, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ chaw ဆရာကြီး ဆရာတော်, maˇ mvuhˇ miˬ chaw ဆရာကြီး shaˍ laꞈ lonˉ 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 a ceuˬ jaˇ ve maˇ mvuhˇ miˬ. Kaˇ laˇ geh shaˍ laꞈ lonˉ maˇ cawˬ. Shu shiˍ paˍ geh saˍ laꞈ lonˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ceh ဆရာတော်, တော် k'oˆ ve leh ji, dawˇ cawˇ jaˇ ve maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw, bon kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ, haꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, nyi ma uiˍ la ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve cawˬ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma hk'aˬ hk'e g'a cawˬ cawˇ le, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ aꞈ nyi leh ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, cawˇ jaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Pawˇluꞈ ve tawˇ hkawˇ. Tcuh yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, venˇbaˆ yaˇ chi ma ma g'aw maˇ peuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, nyi ma nuˇ nehˬ ve, nyi ma taˍ nehˬ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ oˇ hk'e te nyi mawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo taˇ nyi mawˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ venˇbaˆ yaˇ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw ngaˬ hpehꞈ ve k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ te taˍ puiˉ ve, nyi mawˬ kuiˬ teˇ maˬ cawˬ tuˬ chi awˬ lawˉ peu teˇ maˬ ve nyi mawˬ kuiˬ, a shu yawˇ htaꞈ nyi mawˬ ve teˇ maˬ. Nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ shu k'awꞈ nyi mawˬ ve nyi mawˬ kuiˬ. Chi teˇ maˬ a ciˉ a yehˇ k'awꞈ uiˍ la ve, yaꞈ shehˉ htaˇ teˇ maˬ a yehˇ maˇ uiˍ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca dawˇ uiˍ ve a yehˇ maˇ uiˍ. Shu ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ nyi mawˬ ve teˇ maˬ a yehˇ k'awꞈ uiˍ la. A yehˇ k'awꞈ uiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve, dawˇ peuˬ dawˇ k'awꞈ te ve a toˉ hk'aw ပညာရှင် lo, William James yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Nawˬ chaw 100 g'aˇ shiˍ daꞈ k'o, chaw 100 g'aˇ nawˬ aꞈ nyi mawˬ ve lehˬ, nawˬ lehˬ 100 ceuˬ yoˬ k'oˆ ve. 1000 g'aˇ nyi a k'o, 1000 ceuˬ nawˬ hpehꞈ chehˇ ve. 10000 g'aˇ nyi a k'o, 10000 ceuˬ nawˬ hpehꞈ chehˇ pa taw, shu ngaˬ hui aꞈ nyi mawˬ chehˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ pon a yehˇ uiˍ jaˇ law. Shu nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ maˬ k'o awˬ hoꞈ haꞈ nyi tuˬ yoˬ naˉ. Awˬ shehˍ hpaˇ mvuh ve, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve, awˬ shaˍ hpuˇ ve, chu ve, cawˇ ve, naˆ ve, lehˬ mehˆ hpfuhˇ nyi sha ve, ngaˬ hk'e k'o mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ suhˉ ve pa taw mehˆ kehˬ chi hk'aˬ hk'e ca vuiˬ tcuhˉ kaꞈ te teˇ paˉ laˇ suhˉ tiˉ k'ai ve suhˉ k'ai pa taw, mehˆ kehˬ tehˆ kuiˬ g'a tehˆ k'o aˬ miˍ chiˇ leh, mehˆ kehˬ g'a suhˉ k'awꞈ la ve, mehˆ kehˬ a ciˉ suhˉ k'awꞈ a htaˇ mehˆ shiˍ aꞈ keu a k'o, a ciˉ hteˇ lehˬ k'ai ve. Mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ a ciˉ paˉ leh teˇ paˉ suhˉ ve naˉ maˇ nyi sha ve. K'o k'o, chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyi a k'o nyi ve awˬ hoꞈ chi awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ. Oˇ ve awˬ ca pa maˇ g'a. Paw la k'aꞈ keuˆ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ nyi ma teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ nyi chi hpaˇ nyi ma k'oˆ chi hk'e ceh yoˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ chi ma hk'e cawˬ ve, yaˇ nehˬ kaꞈ hk'e cawˬ ve, liꞈ hpu henˇ peuˬ kaꞈ chi hk'e cawˬ ve, saˍ laꞈ teˇ chehˇ kaꞈ hk'e cawˬ ve, mawˇ la leh oˉ k'oˍ hpu kaꞈ nyi ma hk'e cawˬ ve, a shu ve nyi mawˬ kuiˬ le. Ngaˬ hui tuˬ chi hk'e maˇ dawˇ kaꞈ shu ngaˬ hui aꞈ chi hk'e te nyi chehˇ ve. Chi pa taw shu ve nyi mawˬ kuiˬ chi a yehˇ uiˍ jaˇ law. Nawˬ hk'aˇ nawˬ k'oˆ chehˇ ve kehˉ, nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw, nawˬ aꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve chaw, nawˬ aꞈ oꞈ chehˇ ve chaw, a lo nawˬ nyi ma daꞈ jaˇ, a lo nawˬ shiˍ puiˉ jaˇ, a lo nawˬ te ve cawˇ jaˇ k'oˆ laˇ ve aꞈ kehˉ, nawˬ maˇ kaˇ kuiˬ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ mawˬ kuiˬ baˬ lawˬ ha lawˬ lo yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ leh nawˬ hkui paˇ lo chehˇ leh nawˬ ve awˬ miˇ g'a lehꞈ ve chaw lehˬ, nawˬ aꞈ chiˇ mvuh hkawˇ daꞈ hkawˇ tiˉ yaw laˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ ve taˇ heꞈ aꞈ nyi leh nawˬ aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ tuˬ yaꞈ nyi ma maˇ yaꞈ. Nyi ma k'awꞈ a law. Tawˇ yaw hteˇ a law k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui aꞈ maˇ shiˍ a ve, ngaˬ hui maˇ mawˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ maˇ neˇ a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui aꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve aꞈ nyi leh shu chiˇ nyi chehˇ ve, Buddha yaˇ teˇ hpaˍ, Hpaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, Hindu yaˇ teˇ hpaˍ, Confucius ve yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui pehˇ tuˉ sha tuˉ ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve yawˇ hui teˇ ceuˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve aꞈ nyi leh, Hkriꞈ yaˇ te ve ceˇ. Ngaˬ hui meuˇ shaꞈ meuˇ tuˉ hpawˇ ve tawˇ hkawˇ k'o, meuˇ nuˉ yaˇ te ve ceˇ. Taˇ heꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ maˇ shuˍ, ngaˬ hui pehˇ tuˉ yaˇ maˇ shuˍ, shu k'oˆ chehˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui a shu nyi leh shu k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi ve a ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ law. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ htaꞈ cuˇ leh bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw liꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Shu nyi leh g'aw chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e te ga daꞈ ve le, hk'aˬ hk'e te tawˇ yaw, hk'aˬ hk'e kanˉ te ve le, hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ ve le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve aꞈ nyi leh shu g'aw chehˇ ve liꞈ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi leuˉ leh a yeˇ k'awꞈ uiˍ jaˇ law. Teˇ hkui teˇ hkui bon maˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˍ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ taw jaw taˍ ve, India mvuhˇmiˬ ve လွတ်လပ်ရေး g'a tuˬ te taˍ ve Gandhi chaw naˆ lehˬ, yawˇ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ leh liꞈ cuˇ yiˍ ca henˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ shiˉ, yawˇ chaw Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve hk'aw peu hk'oˆ lo ve maˍ ve bon maˍ hkawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aw ve, Peuˬ Yeˍsuˆ maˍ ve daꞈ jaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve cawˇ jaˇ, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh yawˇ g'aꞈ yuˬ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ ve yaˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh yawˇ awˬ chawˇ te gaˇ ve, teˇ shiˉ bon yehˬ lo k'ai te ve teˇ, oˇ bon yehˬ mvuhˇ hpeꞈ lo chaw naˆ leh hpuiˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ la k'oˆ ve bvuhꞈ nehˉ la ve ceˇ. Yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ naˆ-e ve law. Chaw naˆ leh hpuiˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw maˇ loꞈ la k'o, yawˇ tawˆ-e ve tehꞈ yawˇ maˍ ve teˇ yanˇ yawˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ gaˇ k'o, bon yehˬ hk'aw taˇ ca nyi. Bon yehˬ hk'aw nawˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ maˇ heˆ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Bon yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon hk'oˆ k'o daꞈ jaˇ, awˬ baˬ k'o fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, awˬ htaiˍ mvuh ve maˇ mvuh ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, shiˍ ve maˇ shiˍ ve fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, nyi ma chi hk'e cawˬ ve aˬ. Yeˍsuˆ ve yaˇ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ gaˇ k'o bon yehˬ hk'aw taˇ ca-e tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ k'awꞈ kaˇ gaˇ k'o kaꞈ, a shaꞈ teꞈ maˇ te k'o, ngaˬ hui bon yehˬ k'ai leh bon hkawˇ ca k'awꞈ na-e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, teˇ shiˉ htaˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ chehˇ ve. Oˇ hk'e k'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ loꞈ la leh mui-a ve ceˇ. Saˍ laꞈ bon g'aˇ hteꞈ maˍ k'o, Yeˍsuˆ chi g'aˇ hteꞈ bvuhꞈ keu ve. Saˍ laꞈ chi kaꞈ bon maˍ ve mawˇ, Yeˍsuˆ mui-a ve nyi ve, yawˇ bon g'aˇ hteꞈ maˍ ve mawˇ k'o g'aˇ hteꞈ bvuhꞈ keu chehˇ ve. Bon yehˬ hpehˇ peuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ bon lawˬ la law le. Yoˬ, ngaˬ bon lawˬ la ve. Nawˬ yaꞈ sheh htaˇ bvuhꞈ chehˇ mawˬ ve aˬ htoꞈ ma bvuhꞈ ve le. Ngaˬ nawˬ maˍ ve a tiˉ maˍ ve aˬ k'oˆ piˇ ve. Maˇ heˆ, ngaˬ maˍ ve maˇ heˆ ve maˇ jaˇ awˬ lawn yaꞈ nyi bon maˍ hkawˇ hk'aw ngaˬ maˇ maˍ ve maˇ jaˇ leh ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ leh bvuhꞈ chehˇ ve. Yeˍsuˆ kaꞈ maˇ shiˍ ve bon maˍ hkawˇ yaꞈ nyi bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˍ laˇ k'o lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ lehˬ hk'a peu-eˬ shu nyi leh henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ taˍ-oˬ. Cawˇ taw ngaˬ hui maˍ paˍ maˇ k'oˆ, henˇ yuˬ paˍ maˇ k'oˆ, shaˍ teꞈ te tuˬ loˍ ve, shu hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve Daˍyeˍlaˆ. Awˬ lawn k'o, Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ kaꞈ, Aˍtaˍyeˍzeˆ kaꞈ, Daˍriˆ jawˇmawˇ kaꞈ, Kuˇruˆ jawˇmawˇ kaꞈ, tehˇ dawˬ sheˍ aˬ maꞈ lonˉ a shaꞈ co zuhˬ jaˇ ve aˬ maꞈ lonˉ hpehꞈ pa taw, shu venˇbaˆ g'aꞈ ca ve venˇbaˆ taˍ tuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ca maˇ g'a ceˇ. Le Daˍyeˍlaˆ venˇbaˆ taˍ ve g'aꞈ ca teˇ ceuˬ ca maˇ g'a. G'uiˬsha geh teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve aꞈ peuˬ k'o, yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ ca maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ venˇbaˆ hk'aˬ hk'e te ca kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ ca maˇ g'a ve hk'e le yoˬ. Daˍyeˍlaˆ kaꞈ venˇbaˆ ca ve maˇ g'a ceˇ. Ca tuˬ teˇ maˬ teˇ cawˬ ve oˇ ve chaw naw ma le. Teˇ nyi shehˆ pawˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve. Oˇ k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu venˇbaˆ ca k'o, hk'aˬ ma ma ca mawˬ tuˬ heˆ le. Venˇbaˆ htaꞈ ca k'oˆ leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, ca bvuhꞈ tawˇ leh maˇ peuˬ htaˇ gaˬ hpehꞈ laˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Oˇ ve chaw htaꞈ ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ chi, yaꞈ sheh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ ve, chi beuꞈ shu nyi chehˇ ve, shu nyi ve chaw teˇ g'aˇ nyi k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ ceuˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ bon yehˬ hk'aw lo bon maˍ ve kaꞈ, chi ceuˬ a teˇ hpaˍ a shaꞈ laꞈ nawˬ chi hk'e k'oˆ leh bon maˍ laˇ ve, a lo a lo awˬ g'aˇ a g'aˇ jaˇ cawˇ jaˇ k'o, ngaˬ awˬ chi hk'e maˇ maˍ hkawˇ nawˬ le, ngaˬ maˇ maˍ kaꞈ na k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ teˇ ceuˬ maˍ kaꞈ na g'a paˍ teˇ ceuˬ k'ai ve, chi ve ngaˬ hui ca jaw maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ca hpaw maˇ poˬ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, naˍ paw g'a kaˇ ve chaw na sha tuˬ, cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ tuˬ, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 16, aˉ lehꞈ leh awˬ g'euˆ awˬ lawn k'oˆ htaˇ, hk'e te leh nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ pa, daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui te ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peuˬ lehˬ shu mawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ chehˇ ve shu mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui tawˇ yaw ve shu mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te ve kaꞈ shu mawˬ ve yoˬ. Shu awˬ pon hkui htiˇ poˬ paiˍ tuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi Eˇjiˇtuꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve Yoˇsehꞈ ehˉ hk'a shuˍ, shu mvuhˇ shu miˬ hawˉ yehˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve Daˍyeˍlaˆ hk'a shuˍ, shu venˇbaˆ ca kaꞈ taˍ kaꞈ, venˇbaˆ ca maˇ g'a lawꞈ taˍ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pon shu mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ ve daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e te-a k'o, ngaˬ chi hk'e k'oˆ-a k'o, shu ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e dawˇ tuˬ heˆ. Shu ngaˬ htaꞈ nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ chaw ngaˬ mawˬ-e tuˬ ve laˇ? G'uiˬsha htaꞈ mawˬ-e tuˬ ve laˇ? Ngaˬ te ve nyi leh shu G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te yawˇ piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o, nawˬ te ve chi maˇ cawˇ ve pa taw, shu chi ma chiˇ nyi chehˇ ve, laꞈ sheh hta leh g'aˇ hteꞈ, nawˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ beuˆ leh chiˇ mvuh laˇ kaꞈ, nawˬ maˇ g'a dawˇ uiˍ k'ai tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ha lehˬ k'o laꞈ sheh hta ve yoˬ. Maˇ dawˇ cawˇ k'o, hk'aiˉ ve yoˬ, deˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh hta laˇ ve htaꞈ nawˬ hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve hk'e le, nawˬ awˬ lawn k'oˆ laˇ ve, hk'aiˉ laˇ ve, beu laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ leh, Ngaˬ lehˬ, ngaˬ te chehˇ ve chi lehˬ, yawˇ hui nyi mawˬ ve hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui loꞈ e gaˬ tuˬ awˬ pon k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ chehˇ ve le k'oˆ ve chi teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ na ve teˇ yanˇ htaˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ fuiˍ pehˍ tuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ chehˇ hehˉ le. Nyi mawˬ kuiˬ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ sheh g'aw k'ai taˍ ve, Liꞈ hpu 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ htaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon yeˬ shehˇ ve yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ geh laˬ leh maˇ mawˬ htaˇ, awˬ leh meuˇ Daˍviˆ, ehˉ Daˍviˆ k'oˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ uiˍ ve, yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve aˉ hk'aw awˬ pa awˬ e kaꞈ, awˬ pa hui kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ ve, awˬ viˉ nyi kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ leh, fuiˍ baˬ teh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ yaw ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha cuˇ leh yaw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ to mvuh leh awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve htaꞈ nawˬ taˇ nyi le. Awˬ to mvuh leh awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve htaꞈ nawˬ taˇ nyi. Aˉ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, awˬ to mvuh leh awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve htaꞈ nyi jaw haˉ ve pa taw, 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 9 ka nehˉ 2, yawˇ lehˬ Sawˉluꞈ tehꞈ k'oˆ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ oˇ ve awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo yawˇ hk'e taw daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ lehˬ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ teˇ jaˆ hk'e mvuh ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve awˉ lawˉ peuˬ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ k'o shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ. Sawˉluꞈ tiˉ meh yawˇ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ kaꞈ daꞈ jaˇ. K'oˆ k'o, choˬ kaˬ lo Sawˉluꞈ daꞈ jaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peuˬ kehˉ yawˇ daꞈ ve, awˬ hk'aˇ kaꞈ mvuh jaˇ ve, nyi a nyi shaˉ jaˇ ve, taˇ naˇ jaˇ ve, naˉ awˬ hkiˉ awˬ ngaˇ cawˬ jaˇ ve, maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai te ve maꞈ poˍ lonˉ hk'e le yoˬ. A lo aˉ cheꞈ paˍ lonˉ laˬ laˇ ve hk'e le yoˬ. Kuiˬ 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 kuiˬ. A lo g'aˇ hpu k'aˍ lonˉ hk'e le yoˬ. G'aˇ hpu k'aˍ lonˉ yaꞈ k'aw juˇ ve, aˉ cheꞈ yaꞈ k'aw juˇ ve, maꞈ bawˆ kuiˬ k'ai maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw juˇ ve nyi kuiˬ kuiˬ hk'aˬ ma nyi sha le. Sawˉluꞈ kaꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ lo hk'aˬ ma nyi sha tuˬ ve le. Awˬ htaꞈ hpawˇ oˬ a nyi sha jaˇ tuˬ ve chi pa taw leh, Sawˉluꞈ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ te tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ peuˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh naˍ manˇ pfuhˍ piˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shehˍ hpaˇ ceh daꞈ ve, awˬ ngaˇ ceh yaˍ ve, maˇ haꞈ haˉ. Gawˇliˇyaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ bawˆ haˆ. G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ maˇ na. Chi hk'e ve g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htoꞈ ma k'o, awˬ to mvuh leh awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve htaꞈ nawˬ taˇ nyi. Ngaˬ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi k'awꞈ yaw laˇ ve. Awˬ lawn k'o, Sawˉluꞈ htaꞈ yawˇ hk'a leh g'a hpuˇ jaw, ngaˬ lehˬ chaw yaˇ nyi ve hk'e nyi ve maˇ heˆ. Nawˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ nyi k'o yaˍ dawˇ ve, ngaˬ yawˇ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ve chi ve maˇ nyi. Chaw yaˇ lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hkiˉ awˬ ngaˇ htaꞈ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ nyi le. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ha maˇ nyi, nyi ma nyi ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ. G'uiˬsha lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ha nyi k'o, ngaˬ hk'e le awˬ shaˍ nyi naˆ tawehˇ ve chaw, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ nyi sha ve, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ daꞈ ve chaw, chi hk'e ve awˬ k'aw jaw hk'oˆ taˇ leh bon maˍ paˍ te k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ bon hkawˇ ca na gaˇ tuˬ tehꞈ G'uiˬsha dawˇ k'o, maˇ leuˆ yuˬ laˇ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ chaw yaˇ ve awˬ ha maˇ nyi ceˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mvuh ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ shehˍ hpaˇ mvuh jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ ha a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ, maˇ hkawˇ k'o ဥပဒေ yoˬ a ciˉ kaꞈ maˇ nyi mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ G'uiˬsha awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ha maˇ nyi-oˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ maˇ daꞈ kaꞈ, maˇ nyi sha kaꞈ nyi ma i tuˬ maˇ cawˬ law law. G'uiˬsha awˬ chi ve a nyi ve maˇ htoꞈ ma nyi le, G'uiˬsha awˬ nyi ma nyi ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw yaˇ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh gu ve law. Shu ngaˬ hui maˇ g'a caˇ ve shu maˇ mawˬ, ngaˬ hui maˇ g'a veuꞈ ve ceh shu mawˬ ve k'o, veuꞈ k'aˇ daꞈ daꞈ veuꞈ ve. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw maˇ daꞈ ve shu maˇ shiˍ, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ k'o shiˍ la k'o, mehˆ hpfuhˇ awˬ hkiˇ shawˍ ve awˬ to awˬ htaꞈ hpawˇ mawˬ g'a ve teˇ awˬ hkiˇ shawˍ ve, veuꞈ k'aˇ htaˆ hk'aˇ ve awˬ hpfuhˇ daꞈ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ veuꞈ veuꞈ ve, naˍ liꞈ teˇ hpaˍ, laꞈ peˍ teˇ hpaˍ, hkuiˉ nuˆ teˇ hpaˍ, phone teˇ hpaˍ, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ taˍ leh daꞈ daꞈ veuꞈ ve. Chi ve aˬ htoꞈ ma pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ shu nyi a ve te ve chi teˇ g'uiˬ chaw shu nyi ve. K'o ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve k'o, chi ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi tuˬ laˇ, shu nyi tuˬ laˇ k'awꞈ nyi htaˇ k'o, veuꞈ k'aˇ chi teˇ ceuˬ veuꞈ k'o chi ve ngaˬ hawˍ laˇ ciˉ nyi a nyi, ngaˬ hawˍ laˇ ciˉ nyi a nyi k'oˆ g'a tehˆ nyi ve law. Mehˆ g'uˇ a nyi ve k'oˆ ve chaw, mehˆ g'uˇ hk'aw nyi k'o ngaˬ hk'aˇ ngaˬ nyi sha naꞈ k'oˆ ve, mehˆ htaꞈ chi ciˉ nyi a nyi k'oˆ ma k'o, ngaˬ hawˍ laˇ chi teˇ ceuˬ. A nawˬ awˬ shaˍ naˆ ve pa taw nyi ve taˇ veuꞈ, nawˬ awˬ shaˍ naˆ ve pa taw chi ve taˇ veuꞈ k'oˆ laˇ k'o, shu maˇ nyi sha ve a k'o ngaˬ hui maˇ veuꞈ, shu nyi sha ve a ngaˬ hui veuꞈ ve chaw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ liˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui veuꞈ ve k'ai ve kaꞈ shu nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, shu nyi sha lawˬ lawˬ veuꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve law. Yaꞈ hk'aˇ, a yeˇ uiˍ ve chaw aˬ htoꞈ ma lo le k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ ve veuꞈ k'aˇ chi teˇ hpaˍ kehˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a lo veuꞈ ji k'aˇ ji veuꞈ a ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ ve, oˉ k'oˍ kaꞈ oˇ nyiˉ g'aˇ hk'a leh nyiˉ a ve veuꞈ k'aˇ lonˉ kaꞈ veuꞈ laˬ laˇ ve yaˇ htaˇ, oˇ Hpaˍriˍsehˇ hui paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ laˬ la k'o, saˍ laꞈ lonˉ mehˍ, saˍ laꞈ lonˉ mehˍ, shu taˍ uiˍ yawˇ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ te leh awˬ liˇ hk'aˇ k'awꞈ te teh laˇ k'o, chaw yaˇ maˇ ha k'aˉ leh maˇ te puiˉ mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, Chaw tuˍ hpfuh nawˬ hui chaw tuˍ hpfuh. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ, nawˬ hui teˇ hpaˍ chaw tuˍ hpfuh. Awˬ htaꞈ pawˆ k'o, hk'a leh k'awꞈ leh hpuˉ ehˍ daꞈ jeˇ te shehˍ ve, nawˬ ve k'awˇ yehˬ nyi awˬ hk'aw awˬ kuiˉ awˬ behˬ cawˬ ve, nawˬ hui aˉ naˆ k'aꞈ shiˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te deˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ htaꞈ hpawˇ ve ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh jaˇ ve pa taw, oˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ve a tcuhˉ tcuhˉ a yeˇ maˇ teh tuˬ loˍ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 21, 22 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ oˇ ve kaꞈ le, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ meh a cuˇ leh bon maˍ ve maˇ heˆ laˇ, nawˬ ve awˬ meh a cuˇ leh neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve maˇ heˆ laˇ, nawˬ ve awˬ meh a cuˇ leh anˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ oˇ htaˇ gaˬ k'o, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi k'o, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ g'aˇ bon maˍ ve, a cawˬ teˇ hpaˍ bon maˍ puiˉ jaˇ mehˍ hto. Liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'awˇ g'awˇ kaꞈ maˍ g'a ve, Liꞈ hpu kaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'oˆ k'ai kaꞈ maˍ g'a ve, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ peuˬ laˇ kaꞈ maˍ kaꞈ maˍ puiˉ jaˇ ve pa taw, na paˍ kaꞈ pehˇ jaˇ, g'aꞈ yuˬ paˍ kaꞈ awˬ meuˍ awˬ meuˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve lehˬ ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ ve nyi ma uiˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Bon maˍ paˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo bon maˍ paˍ ve nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ le. G'uiˬsha nyi ma nyi ve nawˬ bon maˍ puiˉ ve nyi ve maˇ heˆ. Neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve pa taw, shaˍ lonˉ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve hto shu g'aˇ hteꞈ po taˇ ve, g'aˇ hteꞈ paw sha la ve, neˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ k'oˍ g'a ve law. Oˇ ve awˬ chaw yaˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha-oˬ, nyi ma awˬ to k'aˇ kaꞈ chi ngaˬ hk'a leh cuˇ leh te ve laˇ maˇ te ve laˇ, G'uiˬsha awˬ chaw yaˇ ve nyi ma nyi chehˇ ve, anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te ve ceˇ. Oˇ kaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mawˬ g'a ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo awˬ hkiˉ awˬ ngaˇ hk'aˬ ma yaꞈ leh hk'aˬ ma te kaꞈ te, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ caˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha maˇ mawˬ, nawˬ bon kanˉ te ve maˇ mawˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ ve kanˉ htaꞈ lehˬ 25 hk'awꞈ, 30 hk'awꞈ, 50 hk'awꞈ, 60 hk'awꞈ te-a ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ nawˬ G'uiˬsha k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ mawˬ. Nawˬ hk'e nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ceh nawˬ bon maˍ k'o, nawˬ g'a caˇ g'a dawˬ nawˬ ve sheˍ liꞈ g'a tuˬ ceh nawˬ neˇ g'aꞈ k'oˍ ve nawˬ a tuˬ te ve a, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ a tuˬ te meh. G'uiˬsha maˇ mawˬ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ chi pa taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ, G'uiˬsha mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi-a ve pa taw, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma nyi ve le chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te biˇ g'a tuˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 12, 13. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 12, 13. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve kanˉ htaꞈ chi beuꞈ na sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh yawˇ k'oˆ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te-oˆ. Yawˇ htaꞈ haꞈ leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yawˇ ve kanˉ htaꞈ te-oˆ. Yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ-oˆ. Nawˬ hui daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh te. Shu g'a mawˬ tuˬ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh taˇ te. Vaꞈ bvuhˇ leh hpfuhˇ pawˆ naˆ ve hk'e le hpuiˇ hk'e le taˇ te. Vaꞈ hk'e le g'a hteꞈ bvuhˇ ve hk'aw nawˬ hkeuꞈ nawˬ te, nawˬ hkeuꞈ leh nawˬ maˇ g'a k'aꞈ yaꞈ piˇ G'uiˬsha mawˬ chehˇ-aw. Awˬ bon biˇ hpehꞈ hpaˇ-aw chaw maˇ heˆ G'uiˬsha. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ nawˬ chaw g'aˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon ceh te ve taˇ te. G'uiˬsha mawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ te, nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ hk'a dehꞈ te. A pehˉ meuˇ hkuꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e yoˬ ve a. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ htaˇ k'o lehˬ, teˇ htehꞈ pehꞈ laˇ k'oˆ leh jehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ shaˍ g'uˇ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ leh mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ k'ai ve teˇ mawˬ chi awˬ hkanˇ maˇ jehˬ. Maˇ jehˬ kaꞈ nyi ma hk'aw kanˉ g'a te leh ha lehˬ jaˇ leh hk'a dehꞈ te ve pa taw leh meuˇ teˇ htehꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ ve mehˆ laˇ. Chaw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma nyi nawˬ nyi ma pfuhˇ leh bon kanˉ te chehˇ ve laˇ maˇ te ve laˇ, nawˬ ha pa hpfuhˇ nyi leh te ve laˇ, nawˬ yehˬ nyi leh te ve laˇ, nawˬ mawˬ tawˍ kaˇ nyi leh te ve laˇ, nawˬ saiˍ kehˍ g'a ciˇ ve nyi leh te ve laˇ. Chi hk'e ve nyi leh bon kanˉ taˇ te, chi aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te kaꞈ hpaw taˇ nyi. Nyi ma pfuhˇ jaˇ ve hk'aw, te piˇ gaˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hkawˇ k'o, Saˍtanˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ te tuˬ, nyi ma pfuhˇ leh te tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ na ceˇ le. Yaꞈ sheh awˬ hk'aw mawˬ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ yaˇ paˍ Hkehˉ riˍ bon maˍ G'uiˬsha hkawˇ hk'a dehꞈ na. G'awˬ hk'aˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chaw k'oˆ k'oˆ tuˬ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha k'oˆ k'oˆ laˇ hk'a peu-eˬ naˆ. Ngaˬ hkawˇ na leh te ve laˇ, yawˇ hk'aw yawˇ te gaˇ leh te ve laˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve chaw yawˇ ve g'aˇ ma peuˬ toꞈ laꞈ k'oˆ hawˉ lo g'aˇ ehˉ teˇ hpaˍ chehˇ piˇ ve hk'e le, g'aˇ ma peuˬ hawˉ g'aˇ yehˉ chehˇ ve hk'e yawˇ hawˉ yawˇ ve awˬ hawˉ awˬ chehˇ a ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hawˉ hk'a chehˇ leh G'uiˬsha hkawˇ hk'a na tuˬ, G'uiˬsha chi ve htaꞈ nyi ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Oˇ ve aꞈ maˇ nyi k'o nawˬ G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon k'oˆ hk'aˬ ma te te 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ 15 awˬ hk'aw nyi jawˇmawˇ Sawˉluꞈ G'uiˬsha awˬ pon tuˉ tanˇ tuˬ ve k'oˆ leh yawˬ ehˉ a chi ehˉ yuˬ laˇ ve, awˬ gaˇ jawˇmawˇ kaꞈ yawˇ maˇ tiˇ pehˍ piˇ. Chi pa taw Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ k'oˆ ve, Htoꞈ ma pa taw nawˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve le? G'uiˬsha tuˉ tanˇ tuˬ ve heuˆ gaˇ ve laˇ. Na yuˬ ve heuˆ gaˇ leh G'uiˬsha na yuˬ ve heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma nyi ve le? Ngaˬ hkawˇ aꞈ na leh te ve laˇ. G'uiˬsha hkawˇ aꞈ na leh te ve mehˆ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ nyi, chi hk'e te k'o daꞈ hehˉ, G'uiˬsha pon chi hk'e te k'o daꞈ hehˉ, ngaˬ hui hk'a ca dawˇ nyi te ve G'uiˬsha maˇ ha lehˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh, leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Oˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma htaꞈ nyi ve le? G'uiˬsha nyi ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ G'uiˬsha nyi ve le? Hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ga piˇ ve le? Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 16 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ yawˇ ve awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ geh chehˇ leh Haˍgaˍraˆ yaˇ hu la ve. Haˍgaˍraˆ yawˇ yaˇ cawˬ ve teꞈ shiˍ htaˇ, yawˇ ve awˬ shehˍ ma Saˍrehˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te htaˇ, awˬ hpawˇ a ca hto piˇ leh, Nawˬ awˬ ceˬ yoˬ, nawˬ teˇ g'aˇ hk'e te k'oˆ piˇ a leh, Saˍrehˇ chi Haˍgaˍraˆ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ htaˇ, Haˍgaˍraˆ yaˇ hu a ve. Chi pa taw yawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ g'a k'ai tuˬ le, shu ceˬ ma yeˇ tuˬ g'a k'oˆ ve maˇ chaw k'ai maˇ g'a. Ca te toˇ leh yawˇ chiˇ baˬ ve a g'a hkanˍ ve, awˬ shehˍ ma chiˇ baˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ chiˇ baˬ ve a g'a hkanˍ ve, yaˇ hu a ve k'ai kuiˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, hawˬ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve, k'awꞈ k'oꞈ e tcuh ve, hk'a lehˬ na tuˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha chaw hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ nyi ve law le. Shu shawˍ baˬ piˇ ve, chiˇ baˬ piˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te piˇ ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha nyi a ve law. G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ law hk'e ve teˇ hpaˍ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 15 leh 17 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, bon yehˬ awˬ hk'aw bon yehˬ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ chehˇ ve, mawꞈ k'aw na na te chehˇ ve, mehˆ g'uiˬ g'a shu e te ve, a loˇ chi ma bvuhˆ jaˇ ve law tehꞈ Eˇliˆ dawˇ ve. Ngaˬ tzuhˬ bvuhˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hpawˇ Eˇlaˍkaˍnaˆ, yawˇ awˬ miˇ ma, yawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ hk'a biˇ cawˬ ve, ngaˬ yaˇ maˇ cawˬ leh maˇ shawˍ laˇ ve, ngaˬ yaˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve, yaˇ chi ve g'a laˇ k'o, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ pon ceh teˇ chiˇ aꞈ tuˬ ve ngaˬ hui tuˬ ve maˇ heˆ. Haˍnaˆ mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ shu e te leh bon lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha chi yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ hk'anˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ leh, yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ piˇ ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ yawˇ Saˍmo-eˍlaˆ chi G'uiˬsha kanˉ te ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ aˉ hk'aw kanˉ te tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Heuˆ gaˇ jaˇ ve shiˆ yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ hk'anˇ leh mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha chaw chi hk'e ve aꞈ k'o, hk'a dehꞈ nyi a ve law. G'uiˬsha mawˬ ve chi hk'e ve aꞈ k'o G'uiˬsha mawˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 44 maˬ awˬ hk'aw lo, bon yehˬ awˬ hk'aw lo hpu taˇ keu ve chaw teˇ hpaˍ nyi leh, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ hpu taˇ keu ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, mehˇchawˇma chi shu aꞈ kehˉ hpu taˇ keu maˇ jaˇ k'oˆ ve, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw yuˬ laˬ leh keu la ve, mehˇchawˇma chi awˬ, yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ pon hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ leh keu la ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ tehˬ a taˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, G'uiˬsha awˬ pon g'a piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ htaˇ, jeˬ maˇ cha tcuh. Maˇ tehˬ a, a shu yawˇ pehˍ maˇ tehˬ a, chi G'uiˬsha piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw G'uiˬsha piˇ ve yoˬ k'oˆ leh, hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ yuˬ laˇ leh piˇ ve. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ ma piˇ ve le, hk'aˬ ma taˇ ve le, maˇ jaˇ ve awˬ diˬ aꞈ nyi ve maˇ heˆ law. Hk'awꞈ nawˉ pawˆ hk'aˬ ma cawˬ sheˍ le, nawˬ awˬ pon hk'aˬ ma fuiˍ teh a taˇ-oˬ le. Oˇ ve aꞈ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ pon yoˬ law k'oˆ lehˬ, hk'a peu-eˬ g'a te ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma chi teˇ maˬ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve mehˍ. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 6 maˬ te leh 7 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ hkanˍ suh la paˇ neˇ yoˬ. Hkiˬtuꞈ paˍ Siˉmonˍ ve aˉ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ laˬ leh naˍ manˇ hawˉ k'awꞈ teˇ kaw yuˬ leh dawˆ hkoˇ leh yawˇ hkui sheh shehˍ piˇ oˉ k'oˍ mui te shiˆ piˇ ve k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ teˇ htaꞈ ma taw awˬ hpfuhˇ hk'e ceh ceh hk'aˆ ve a chi hk'e te te baˬ ve le. Chi ve htaꞈ hawˉ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ k'o, hk'aˬ ma awˬ bon cawˬ le k'oˆ htaˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw nawˬ hk'aˬ htaˇ te piˇ gaˇ te piˇ hpehꞈ ve, ngaˬ k'oˆ ve chaw teˇ hkui te laˇ maˇ k'o maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ ve yaˇ miˇ ma chi te laˇ chehˇ pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ k'ai chehˇ ve naˉ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ te ve kanˉ nawˬ hui g'a hto tuˬ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ le. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ te ve kanˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ nyi shu ve nyi mawˬ kuiˬ le k'o, po htoˇ ve chi hk'e ca chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hkui sheh a shehˍ leh laˇ laiˉ te baˬ ve tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ chi hk'e te nyi mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi mawˬ ve aˬ, ngaˬ g'a suh leh ngaˬ g'a tuˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hk'e te nyi mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hawˉ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ 30 htehꞈ hawˉ caˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo naˍ duˆ naˍ maˇ hawˉ kawꞈ chi hk'aˬ ma hpfuhˇ le, 300 hpfuhˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to 30 htehꞈ hawˉ caˇ ve mehˍ. Naˍ maˇ hawˉ kawꞈ chaw 300 hpfuhˇ ve hk'aˬ ma hk'aˆ ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ awˬ pon teh aꞈ taˍ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ pon chiˇ aꞈ ve piˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve. Nawˬ ve awˬ hpfuhˇ 300 ve chi nyi maˇ heˆ, nyi ma hk'aw daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ ve. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ hk'e ve tawˇ hkawˇ naˉ, liꞈ henˇ maˇ g'a awˬ ceˇ, liꞈ teˇ chi taˇ nyiˇ shehˉ k'awꞈ henˇ maˇ awˬ ceˇ, maˇ awˬ k'o liꞈ hpu ceh heˆ. Teˇ chi taˇ awˬ leh le goˬ htuˇ nyiˇ maˬ shehˆ maˬ awˇ maˬ ngaˇ maˬ tawˆ ve cheuˬ jaˇ ve chaw liꞈ hpu henˇ laˇ paˍ a shu cawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, pawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ-e chi teˇ hkui, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha nyi k'o hk'aˬ hk'e te mawˬ tuˬ hehˉ le k'oˆ a nyi loˬ. G'uiˬsha hkawˇ a na yuˬ ve, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha awˬ pon tanˇ ve, G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ chehˇ tuˬ ve hehˉ le. Moˉseˍ hk'e le te nyi mawˬ laˇ g'a tuˬ ve laˇ. Yawˇbaˆ hk'e le te nyi mawˬ laˇ g'a tuˬ laˇ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ hk'e le te nyi mawˬ tuˬ ve laˇ. Yoˇsehꞈ leh Daˍyeˍlaˆ hk'e le te ngaˬ hui htaꞈ nyi mawˬ tuˬ ve laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ hehˉ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi sheˍ htaˇ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ. Chi ve teˇ chi maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ 3:17 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hkawˇ bvuhˬ la ve leh k'oˆ ve, Chaw chi lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu yoˬ, yawˇ htaꞈ ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve, yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve tehꞈ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chi hk'e k'oˆ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ, ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ tawˇ yaw chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ g'euˆ ba ve moˍ yawˇ hui htaꞈ hoˆ taˍ ve yoˬ. Moˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ chi hk'e bvuhˬ la ve, Chaw chi lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'aw pui hk'oˆ lo awˬ hoꞈ ha pa htaˇ kaꞈ, iˉ kaˆ tuˬ htaˇ kaꞈ, chaw chi lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ve Yaˇ hpu, yawˇ htaꞈ ngaˬ nyi ma cawˇ jaˇ, ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e ceh ceh nyi ma cawˇ leh nyi hk'aˇ suh ve. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ nyi ma taˍ ve hk'e nawˬ hui htawˇ taˍ-oꞈ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha pfuhˇ taˍ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh, awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ deh leh chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ tehˬ ve htaꞈ shu g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ taˍ nehˬ leh suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve yoˬ. Suh ve oˇ ve laꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ leh, awˬ meh hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ meh yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ g'aw k'ai nyi k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha, G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha hk'e le te chehˇ cawˇ ve yawˇ maˇ dawˇ. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ ve, Yeˍsuˆ hk'e le nyi ma daꞈ ve chaw maˇ cawˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ k'awꞈ hpehꞈ htaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te, awˬ ceˬ hk'a shuˍ te ve ceˇ. Awˬ ceˬ k'oˆ ve chaw yawˇ te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon teˇ yoˬ. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ shehˆ hk'awꞈ hpaˆ hk'a gaˬ yawˇ kanˉ te ve hk'a peu-eˬ chaw a shu le yawˇ pehꞈ maˇ cawˬ, shu awˬ pon leh G'uiˬsha awˬ pon teˇ yawˇ te taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu awˬ pon awˬ ceˬ te ve k'o, chaw yawˇ paw la htaˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ e Maˍriˆ ve yaˇ loˍ oˇ peˬ htaꞈ g'a ca ngaˍ ve, yawˇ awˬ pon Paw la kuiˬ nuˇ hkawˇ kaꞈ nuˇ nawˬ k'o ehˉ kaꞈ shu mawˇ ngaˍ ve le. Suh htaˇ kaꞈ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo kaꞈ shu ve tuˍ hpfuh a ngaˍ ve, yawˇ ve mawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ. Yaꞈ nyi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a yoˬ k'o hk'a peu-eˬ paw sha tuˬ yoˬ, hk'a peu-eˬ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve mawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˍ yehˇ ve hk'e le. Shu ve htaꞈ cuˇ ve piˇ leh ehˉ nehˉ shu geh ca ngaˍ ve, yaꞈ mvuhˇ hpeꞈ teˇ htaꞈ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ kaꞈ shu ve bawehˇ a ngaˍ ve, yawˇ ve maˇ cawˬ hk'a peu-eˬ. K'o awˬ ceˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chaw a shu yawˇ ve maˇ cawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ ve tiˉ yoˬ, G'uiˬsha ve tiˉ yoˬ tehꞈ, shawˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma chi hk'e cawˬ ve chi pa taw G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ htaˇ gaˬ k'o, tawˇ maˇ shaˍ ve maˇ g'awˬ hk'aˆ ve tiˉ maˇ heˆ. Laꞈ ka hk'oˆ nawˬ g'a suh ve mehˍ k'oˆ ve chi g'a ponˬ tuˬ, kuiˬ tawˆ la ve awˬ suhˍ hk'e hpehꞈ ve, kawˆ chi g'a ponˬ k'ai k'o ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ, chaw yaˇ hpehꞈ pa taw lawˬ hkawˉ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ la, nawˬ ve a loˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi a ve hk'e le ngaˬ hui nyi mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ cawˬ tuˬ, ngaˬ hui lawˇ hpaꞈ maˇ g'a uiˍ tuˬ, ngaˬ hui awˬ ceˬ te puiˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o g'a suh kaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha chi ve htaꞈ nyi chehˇ ve mehˍ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ a shu hpehꞈ ve le, nawˬ a shu yaˇ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma kanˉ te ve le, nawˬ cuˇ yiˍ bawehˇ hk'aˬ ma g'a ve, nawˬ hk'aˬ ma paw sha ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le, G'uiˬsha chi ve htaꞈ maˇ nyi. G'uiˬsha nyi ve a, nawˬ ve awˬ htaꞈ hpawˇ nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ yawˇ geh k'awꞈ la htaˇ, yawˇ geh lo nawˬ aˬ htoꞈ ma te feu laˇ-oˬ le. Yaꞈ nyi shu mvuhˇmiˬ shu miˬ k'ai kanˉ ca te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hkeuꞈ ve haꞈ ve kanˉ te leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ aˬ htoꞈ ma te le. Baˬ awˬ hk'aw te ma mvuhˇmiˬ feu hk'awꞈ laˇ ve, awˬ pa geh feu hk'awꞈ laˇ ve, hk'a dehꞈ feu hk'awꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, shu mvuhˇmiˬ kanˉ te ngaˇ hk'awꞈ, 10 hk'awꞈ, 20 hk'awꞈ te aˉ leh k'awꞈ la k'o, maˇ mvuhˇmiˬ gaˬ la htaˇ, a shu yawˇ ve miˬguiˬ, a shu yawˇ ve yaꞈ, a shu yawˇ ve kanˉ tehꞈ hk'a dehꞈ ca g'a ve te leh, awˬ peu a laˇ te hk'a te yehˇ huˉ yeˬ k'ai g'a ve, chi hk'e te huˉ yeˬ ve maˇ miˬguiˬ teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ shu miˬ kanˉ ca te kaꞈ maˇ feu hk'awꞈ laˇ k'o, 10 hk'awꞈ te g'a maˇ hk'awꞈ laˇ, 20 hk'awꞈ te g'a maˇ feu hk'awꞈ laˇ leh, oˇ kaˬ lo ceh yehˇ leh caˇ baˬ k'oˆ leh k'awꞈ la k'oˆ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ maˇ cawˬ ve hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve, shu mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve hkehˉ chaw ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma feu hk'awꞈ awˬ le? Aˬ htoꞈ ma te piˇ awˬ le? G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te teh taˍ awˬ le? Nawˬ k'awꞈ la ve taˇ hteꞈ chi oˇ htaˇ teˇ pawˆ nawˬ te laˇ ve, chi oˇ teˇ pawˆ nawˬ feu laˇ ve, chi teˇ pawˆ nawˬ te a ve k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ juˇ maˍ laˇ tuˬ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ aˬ htoꞈ ma cawˬ taˍ awˬ hehˉ le? Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te peuˬ a sheˍ k'oˆ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui maˇ te k'oˆ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, baˬ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi ve htaꞈ maˇ nyi. Yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh nyi ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ ve Noˉaꞈ htaꞈ tanˬ leh, hk'a laˬ ve chaw hk'a peuˬ kaꞈ, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ leh G'uiˬsha te ve kanˉ htaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ piˇ tcuh gaˇ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve, nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh feuˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha nyi a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ g'a ve nyi ma awˬ suhˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma chi ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui nyi mawˬ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui Covid 19 ve a naˍ ngaˬ hui maˇ miˬ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ. Tawˍ ve faˍ ve naˆ tsuhˇ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. A naˍ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh saˍ laꞈ teˇ g'aˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ nyi mawˬ kuiˬ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ cuˇ leh kaꞈ maˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ teˇ g'aˇ ngaˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo Covid 19 chi daꞈ a laˇ maˇ daꞈ laˇ, hpehꞈ cawˇ laˇ maˇ hpehꞈ cawˇ laˇ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve nyi mawˬ kuiˬ chi teˇ maˬ a yeˆ uiˍ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le. G'uiˬsha ciˍ yaˍ ve laˇ, G'uiˬsha te ve laˇ. Roˉmaꞈ liꞈ hk'aw k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw awˬ pon, hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve tehꞈ yonˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, Covid 19 chi ponˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ yonˍ ve hk'e nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ ve leh maˇ daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ ve chaw ve awˬ lawn awˬ leh meuˇ tawˇ pa haˉ te leh k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chaw nyiˇ g'aˇ Daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ g'awˬ daꞈ chehˇ ve ceˇ. G'awˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve, awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve daꞈ la maˇ daꞈ la k'oˆ ve, COVID naˆ tsuhˇ tawˆ la ve yoˬ. Daꞈ la maˇ daꞈ la k'oˆ ve, pa htawˇ dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve htaꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˇ mvuhˇ naw ma nyi dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve mvuhˇ naw ma hk'e le ve mehˆ shiˍ nyi a k'o mawˬ ve, k'ai a k'o maˇ gaˬ puiˉ. Dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve maˇ daꞈ k'o ce, maˇ daꞈ ve a nyi mawˬ paˍ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve a nyi mawˬ paˍ k'o, dawˇ law kuiˬ k'o cawˇ nyi cawˇ mvuhˇ naw ma cawˬ ve meuꞈ keu hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'o beˆ maˍ laˇ chehˇ ve, awˬ g'euˆ paw laˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, chaw daꞈ ve a nyi mawˬ paˍ k'oˆ ve. Maˇ k'o, teˇ hkawˇ k'awꞈ na nyi ve teˇ pawˆ, mvuhˇ haw chi daꞈ laˇ maˇ daꞈ laˇ. Haw loꞈ k'oˍ ciˇ a ve chaw, haw loꞈ k'oˍ ciˇ a ve, mvuhˇ haw chi daꞈ laˇ maˇ daꞈ laˇ. Aw, mvuhˇ haw maˇ daꞈ, mvuhˇ haw g'aˇ hteꞈ meuˇ a laˇ pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpawˇ hpa peˆ lonˉ g'awˬ ve chi hk'e te hk'e te meuˇ baˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui haw loꞈ G'uiˬsha hpawˇ lonˉ hpfuhˆ e leh, iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e tuˬ te laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve ce. Chi maˇ daꞈ ve a nyi mawˬ paˍ. Daꞈ ve a nyi mawˬ paˍ k'o, oˇ mvuhˇ haw k'oˆ chi daꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui ve teˇ geh yaꞈ k'aw k'ai chawˇ yoˬ. Mvuhˇ haw meuˇ a laˇ k'o ngaˬ hui ve hpa caˇ lonˉ g'awˬ taˆ piˇ a k'o, hpa caˇ lonˉ meuˇ hpa caˇ lonˉ geh teˇ geh ngaˬ hui haw loꞈ k'oˍ kaꞈ teˇ geh k'ai gaˇ k'o, k'ai gaˬ ve tehꞈ daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ paˍ chi hk'e k'oˆ ve ce. Hk'e te awˬ nu awˬ leh shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ na nyi ve aˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo suhˉ veˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ daꞈ laˇ k'o na, maˇ daꞈ ve a nyi mawˬ paˍ k'oˆ ve aˬ, suhˉ veˆ hk'e veˆ a k'o heˍ ve a leh oˇ nyi goˇ choˆ, aˬ htoꞈ ma daꞈ e teˇ hkui tiˉ veˆ ve, oˇ hk'e k'oˆ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ paˍ, hto suhˉ veˆ lehˬ veˆ htaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ. Yawˇ veˆ huiˍ peuˬ laˇ k'o, awˬ shiˍ k'awꞈ cawˬ, awˬ shiˍ uˉ k'awꞈ te a leh awˬ shiˍ k'awꞈ meh laˇ k'o, iˉ shiˍ chaweh ve kaꞈ suhˉ veˆ chi te leh piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ naw ma lo awˬ hkawˇ tawˆ la ve, Ngaˬ G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ hui nehˬ nyi mawˬ ve hk'e nawˬ hui nehˬ g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ, maˇ daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ mehˆ g'uiˬ htaꞈ g'a ve yoˬ ce. G'a dawˇ haˍ ve, g'a hpehꞈ bawˬ ve, caˇ maˇ mehˍ ve, zuhꞈ maˇ mehˍ ve, maˇ dawˇ sha ve, maˇ ha lehˬ ve hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ paˍ aˬ htoꞈ ma piˇ le. Daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ paˍ k'o, haꞈ haˉ ve nyi ma piˇ a ve ce. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ tawˍ daꞈ hpanˍ k'ai g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ biˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nyi mawˬ kuiˬ chi laiˉ ceuˬ cawˬ ve law. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ mawˬ ve nyi mawˬ kuiˬ teˇ maˬ, shu ngaˬ hui htaꞈ nyi a ve nyi mawˬ kuiˬ teˇ maˬ chi ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi a ve chi a yeˇ maˇ uiˍ law. Shu ngaˬ hui htaꞈ dawˇ ve chi a yeˇ uiˍ pa taw ngaˬ hui shaꞈ teꞈ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ la ve, leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi a ve nyi mawˬ kuiˬ teˇ maˬ chaw, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve law. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ kaꞈ awˬ bon g'a ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'awꞈ gaˬ e htaˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo kaꞈ awˬ bon g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ chehˇ le. Nyi ma awˬ suhˉ maˇ pa leh, chaw awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ la tiˉ k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, daꞈ ve nyi mawˬ kuiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ taˍ. Chi pa taw, shu ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e dawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ tehꞈ taˇ k'oˆ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ngaˬ te a tehꞈ kaꞈ taˇ k'oˆ. Shu maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ te. Shu dawˇ cawˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hk'e ceh ceh maˇ te. Ngaˬ ve G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ k'oˆ tuˬ yoˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ, ngaˬ yaw tuˬ yoˬ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ chaw chi htaꞈ ngaˬ nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nyi mawˬ ve hpawˇ lo chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ, bon lawˬ leh chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.